yang tadi yang lepas tadi jatuh, terus bilang-bilang sama temennya jangan makan umpan, nanti kena pancing, mungkin seperti itu Mas Bro ya. Oke, kita nyari spot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Mas Bro, Miko Setiawan. Oke, kali ini kita mancing wader lagi Mas Bro. Seperti biasa ya. Ini saya pakai joran tege andalan Mas Bro. Dan umpannya mana tuh umpannya? Umpan andalan juga Mas Bro. Tepung bumbu sajiku dan telur Mas Bro ya. Ini lokasi spotnya Mas Bro, di belakang saya Mas Bro. Kelihatan Mas Bro ya. Tuh. Di sana Mas Bro. Oke. Yang baru nonton video saya jangan lupa dibantu subscribe Mas Bro ya. Di like, di komen, di share Mas Bro. Oke. Gak perlu lama-lama lagi. Kita lancing, lanjut mancing. Oke Mas Bro, ini lokasi spotnya Mas Bro. Masih di sekitaran Banyuwangi, Rogo Jampi, Alian Mas Bro ya. Ini spot pertama Mas Bro, nggak sempat ngidupin kamera, baru nyemplungin langsung di sambar Mas Bro ya. Dapat wader pari Mas Bro. Waduh, aduh. Oke, kita coba lagi Mas Bro. Bismillahirrahmanirrahim. Wes, alhamdulillah. Setrek lagi Mas Bro. Mantap. Duh, ceblokan loh ya. Bismillah. Wes, trek lagi Mas Bro. Yang ketiga kali Mas Bro. Mantap. Loh. Wih. Dapat babon Mas Bro. Mantap. Ini Mas Bro ya. Nih, alhamdulillah. Yang keberapa tadi? Zero lupa. Tadi yang keempat Mas Bro ya. Kita nyari yang kelima. Bismillahirrahmanirrahim. Yes. Yang kelima Mas Bro. Nggak pakai lama Mas Bro. Kita nyari yang keenam Mas Bro ya. Wih, aduh, lepas Mas Bro. Nah, yang keenam lepas Mas Bro. Apa Mas Bro ya. Kita nyari lagi. Siapa tahu dikasih yang lebih besar, lebih babon Mas Bro ya. Oke. Yo, babon. Wah, kayaknya nggak ada yang mau makan lagi nih Mas Bro. Pas lagi yang keenam tadi lepas Mas Bro. Terus nggak ada yang mau makan lagi. Mungkin yang tadi yang lepas tadi jatuh, terus bilang-bilang sama temennya jangan makan umpan, nanti kena pancing, mungkin seperti itu Mas Bro ya. Oke, kita nyari spot.
lagi Mas Bro ya. Salam lancing. Alhamdulillah kasih strike Mas Bro ternyata. Alhamdulillah ya. Mantap. Wader pari Mas Bro. Strike yang ke-6 ini Mas Bro. Salam lancing. Lanjut mancing. Bismillahirrahmanirrahim. Waduh. Wis, kena sendiri. Aduh, jatuh Mas Bro. Plung nyut Mas Bro. Mantap. Alhamdulillah ternyata masih dikasih strike Mas Bro. Waduh. Ucul we. Sulit makanya Mas Bro. Oke, kita nyari spot lagi Mas Bro. Alhamdulillah kasih strike Mas Bro. Aduh. Bola jatuh Mas Bro. Gak apa-apa. Waduh. Strike lagi Mas Bro. Kayaknya kecil-kecil Mas Bro. Gak apa-apa. Yang penting strike. Mantap. Kapok kena Mas Bro. Ternyata wader Mas Bro, tapi kecil wadernya Mas Bro. Ini roto angel. Oke, semangat Mas Bro ya. Alhamdulillah. Babon Mas Bro. Mantap. Mak lagi Mas Bro. Nah. Alhamdulillah. Aduh. Strike lepas Mas Bro. Lepas dari depan Mas Bro. Oke, mantap.
Aduh, tak kira jatuh Mas Bro. Masih kasih strike Mas Bro ya. Alhamdulillah. Oke, kita lanjut mancing. Alhamdulillah. Strike lagi Mas Bro. Waduh, ini kayaknya strike yang terakhir Mas Bro, karena udah sore tuh suara bersolawat sudah kumandang Mas Bro ya. Pertanda mau maghrib Mas Bro. Oke, cukup sekian mancing water sore ini Mas Bro. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.